Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Pemuka agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin jamaah rahimakumullah, samut yang hormati, tiang ta'zimi, jari Senin teman tesampian tapausin sakbareh niki sidane al-mukarram Tuan Guru Haji Abdul Aziz Fathul Aziz niki. Saya hadir magin Tuan Guru Haji Fathul Aziz niki Pare Timur Penangsak. Lagu tiang tunas rida ara-ara 15 menit lantaran beliau insyaallah berangkat niki jam 2 lebih 15 menit. Dari tiang ke penyampian lanjutan salam pengajian muzakarah sakpira niki lebih kurang 20 menit insyaallah bihaulillah. Batas tiang makin suhan beliau rau hadir langsung tutup syak sampian li jam detik di kita. Jari silak julu id Fatihah jog baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dia bersami boleh syafaat aku jari umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah bihaulillah lamun teu boleh syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu aku jari umat insyaallah ia selamat dunia akhirat, ia selamat akhirat. Sila Bapak sekali dengan marat niat sabar iki Al-Fatihah. Sa kedua at ngiring niatan selapu keluarga tiang bulu sami sak sampun beramal sak lampun niatan li tau takak niki untuk amal jariah. Mudah-mudahan ia langan tican maghfirah ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ia langan tican gamak terumbuk dua nikmat li alam barzah alam kubur insyaallah. Dai tendah ia langan tican ga terperluas kubur. Tejarian kubur niki dari kubur surga insyaallah dengan barakah bacaan surah Fatihah. Al-Fatihah. Pun juga untuk diri yang bersami et ngiring Fatihah nunas jak Allah Taala. Mudah-mudahan tican panjang umur sabarakah manfaat untuk ibadah. Tican rezeki saluas halal untuk ibadah dan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah. Memakin niki siak sampian muzakarah pengajian terkait masalah beristinja. Jari beristinja niki lamun cara bahasa Sasak, lamun cara bahasa Tiam Luksami adalah bebisuk. Persik langan le dua hadas. Hadas kode dait hadas beli maupun
Waalaikumsalam. Sesuatu kotoran sasugu langali dua jalan iaran beristinja. Jari persik kotoran sasugun langan muri, persik kotoran sasugun langan julu iaran beristinja. Muadin kena enten beristinja tentun arak aturan, arak cara, arak standar hukum. Enten beristinja sak tegarisan si Nabin tiang puluh sami, sak tegarisan, sak terjelasan si para ulama. Yen ten terjelasan, yen ten beristinja adin kena adin solah. Lantaran beristinja niki wajib tedait niki bilang julu malam. Lamun tende sugun kotoran langan julu langan muri, tentu dia jari penyakit. Nah, ia ampun ketahuan caran beristinja, caran berbisuk atau berbisuk salangal muri maupun berbisuk langan julu. Paham sida? Ara ende unyugulan dinara ende selaput nge. Lagu niki rahasia cara niki ning kanggo terang lalu terjelasan terbaraan bercerita lantaran niki adalah kotoran. Sangka ia pun setiap kotoran niki sifat niki rahasia, sifat niki tertutup. Apapun berbentuk kotoran aib wajib terahasian, wajib harus tertutupan mau dari ganggu sak terbuka lalu lantar lamun masalah aib. Nah niki tangge cukup kematur kena sasugu langan muri, sasugu langan julu iya sak te istinjaan. Istinja niki bahasa Arab, lamun bahasa tiap sampai cabut kotoran, persik kotoran searangan muri langan julu. Nah iya terbahas makin dia ada kena enten tengiring beristinja. Lantaran luwe umat Nabi, luwe umat kaku pengandikan Rasulullah tersiksa oleh kubur kanden dekman jelas dekman bersih enten beristinja. Walaupun sembahyang, walaupun beristighfar, lagu nden kena enten beristinja, jadi ya sebab tersiksa umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan niki saniki utama jog fardu ain wajib ain. Nah niki ingat gati terutama jamaah bini lain dan beristinja jamaah bini ni ya. Beda sekedit dengan timbang jamaah laki Arab beda sekedit. Nah, napi bahasan ulama wal istinja'u wajibun minal bauli wal ghaiti. Nah niki nggih ulama bahasa niki wal istinja'u wajibun, beristinja berbisuk niki adalah hukum wajib hukum nggih. Wikan wajib. Lamun wajib niki ingat. Lamun digawe ya te boleh ya te can pahala, lamun digawe mu dosa ia dan wajib. Lantaran kembi lamun de beristinja walaupun tersembayang, walaupun berudu, lagu masin kotor le diri niki berarti ibadah niki den sah. Ndekna sah, terutama jamaah bini hati-hati waktu beristinja. Arak caren. Lagu standar hukum makin niki beristinja hukumnya wajib. Niki standar hukum. Bila tan wajib beristinja minal bauli wal ghaiti menek bikin nai cara kasar niki menek bikin na baul bahasa Arab, menek bahasa Sasak, ghaid bahasa Arab, dai bahasa Sasak. Jadi jamak-jamak niki. Nggih? Paham niki? Baul lu ni bahasa Arab, baul nung penek. Ghaid kotoran salang lemuri, ye kenan ghaid. Ya.
Adin jelas nggih. Nah lamun sugur sadua niki wajib hukum terpersik. Sangka yang pun ngapan. Pira rukun istinja? Sa antelang idap. Kedua antelang ketelu telang kembat yakin. Nah, mbe kena telang idapen. Wah baru maaf niki hukum nggih. Maaf sekali maaf. Idap niki baru sedek eman persi niki lolat. Aneh. Waktu lagi. Maaf lagu hukum nggih. Dik apa anu ya jorok ngerawas. Senik neman babiso senik man beristinja baru ya lolat. Maaf. Nggih. Nah, telang idap engkah lolat mert nggih. Mert. Ya bahasa anu, ya bahasa borok mert nggih. Sasak nggih. Sekali. Niki hukum terbicara adin paham jelas. Baru saat telang idap, baru pertama dimanti istinja lolat, demet istinja berubah jadi mert. Maaf, hukum. Dik apa anu ya leceh ndik maaf. Nggih. Demen wah mert kedua telang andin baru ijo, andin baru kuning, andin baru birang berubah telang dua sabaru no telang andin tak seriun andin tak ingat telang ruan. Niki sa kedua. Sa ketelu andin tambut telang alas ke selapu umbas baru ni kita. Deme dot bestinja telang amun bas jari kah berambu. Ye kenan telang ingat. Ndek nak lamun lai saan telang idap, kedua telang ruan, telu telang bambun, keempatmu yakin. Nah niki istinja secara syariat. Ingat. Ada yang jelas niki, lamun masih kedin baik, sangka demen pasti jamu nyerpek-repek. Nin kanggo harus yakin telang idap, telang ruan, telang mambu mu yakin kan masih. Nggih? Nah ye dan beristinja secara syariat secara fikih berarti wah sempurna dan niki secara syariat. Arak masih secara hakikat lagu niki je lain tahu bahas. Lain tahu tebak. Ada yang kembali. Beda istinja syariat dengan istinja tarekat dengan istinja hakikat. Nah ingat beda niki tanggi. Setelah pun niki harus sangka contoh gambaran dirit makin niki antara istinja syariat. Wah jelas baru saat telang idap, kedua telang ruan, ketelun telang mambun, keempat yakin. Lamun yakin, al yakin la yuzalu bisyaki. Lamun yakin dia berubah dia telang berdasarkan keraguan dik. Nah, ingat lamun masih baru-baru niki lamun masih laulat didik bayi mentelahan. Sekali telu 5 ente bisu ge ada yang ganjil. Lamun masih laulat, maaf, balasan. Ingat nggih? Lain idap mangki lamun deman bersih entah bersih mesti lain idap lampak. Lain idap berkelampan. Lain idap petukun nganjeng, pasti lain kita. Apalagi jamaah bini. Nah. Lebih-lebih niki baru masalah istinja muring nggih, salangan muring nggih. Nah lamun langan julu beda dengan mama bikin nina. Lamun mama ingat. Ini detik-detik jadi kiarak ajaran niki. Niki kitab nggih, kitab. Lamun mama bawotan dari sugunia. Bawotan nggih, bawotan. Ingat demin wah beruat titis beridap titis mama nina sunat bekerem. Bekerem. Anding be aden bekerem niki ieu dasar titis pendek atau kotor sugun dikit. Ah ieu ente jelap titis pendek cedak kasar sugun niki.
Lamun mama ingat, mama kandang jut di jam ini. Lamun mama yang hijau nggih, maaf, kiri hijau nggih. Sunat mama nia turut enak-enak. Perut enak-enak. Bakrem julu yang rurut perut Maaf, kitab niki arak kitab bahasa meno. Ndik ngarang tiang. Sunat mama nina bakrem, mama ada yang perut julu. Ada ngadil. Beda meni aja. Adik. Nah, demen wah yakin tenwah titis, dia pun terpersi terbisu. Niki. Nah, niki cara dengan beristijab lamun dengan mama. Nina pun pada berkrem. Lagu ingat mbe batas wajib bersih nina. Maaf. Bisa satu kun makin. Maaf, jangan bini ndik ke peleceh. Maaf. Andem tokon nina niki model. Maaf. Mbe sa batas sekitar niki ia batas wajib bersih. Nah, berembe lamun tokon ia haruan niki kita. Mbe sa engkah niki. Maaf, hukum. Maaf. Niki hukum. Lamun bicara hukum niki harus terjelasan bisa menden terjelasan kitab. Saka iya sak mula lamun jamah bini jadi guru sak mula. Papa maniki tok nah. Nah bekerem. Mbe sayangkah nggih. Mbe sayangkah kesegitan iya enten iya batasan wajib bersih. Nah lamun marak meniki enten anu jangan ini. Dia tahu harus maniki model ada bisa engkang sekitar niki ya kau wajib bersih. Sila diatur sila gitu. Dan itu hukum kena salema tidak sangka ia pun perlu jaga jama bini. Ia pun perlu jaga cara berstinja, terutama masalah berstinja semene. Ada yang kena idap turun nganjek, dan insya Allah selagi ada sahanjari gitu. Dalam kena antar berstinja. Ya Allah. Aneh pun ajak kita berstinja memang jelas pedas kaki agama. Jelas pedas. Ya? Bila perlu beli ada sabun apa garam, sabun sirih apa garam itu? Nah. Kendek gama hanya tahu deh oles buat doa lalu sabuna iya oles nipu kirumu. Paham gitu? Ya? Ada saya muat oles, muat bersih, perjuang sanek muda ya terbersih solah-solah enten hari ini sas lagi ya. Nah niki nggih. Paham niki cara baru bebisuk niki? Nah lamun besok baru samuri niki saan telang kedua telang ketelun telang keempat ya muapa berembin tentosok. Nah niki bakin perlu nggih apa kata keramak atur mari niki model aneh ingat kendek selalu maruk niki model si potonanu niki potong tijuan jari niki perut jemari tangan iya sin tepot si tanut nggih isin tep tapi niki nggih contoh niki langan sugun kotoran nggih maaf ada paham nggih atau di kejelasan niki kita jadi keberatan nggih sambunan keberatan nggih? Nggih. Niki contoh makin. Niki langan sugun kotor
Arun selaput berduit silap. Niki nggih, apakah foto ni mana ki model? Hah? Nah, ingat coba dulu jamaah bini ada yang satu jamaah laki yang pedas ni hukum ni kita. Ya. Nah, niki langan sugun koto. Contoh niki contoh. Niki contoh. Nah, pas bertinja model iman sak jari persin niki ingat. Nggih. Niki perut niki bare kenden satu kungkut arak. Belum iya neket kotoran, berarti milun najis. Mut gadus bang dirsah. Nah iya pun niki. Jadi niki, nggih. Nah, niki kan nggih. Lampak iman, perut lampak iman niki, ranggot niki ya sita. Paham sih dah? Paham sih dah? Nah, ada mert idap, ada kalolat, iya pun kahane. Paham niki? Baik jamaah bini maupun jamaah laki. Kena baik sangka. Lagu besi kiri di depan kanan. Kiri. Kiri kadut ni kita nggih. Nah niki cara beristinja. Lantaran niki beristinja hukumnya wajib. Mu bermintan lanjutan apa kita beristinja? Ente tanjuran si baginda Rasulullah SAW, ente tanjuran si para ulama jelasan cara beristinja. Wal afdalu ayastanjia bil ahjar. Sapaling solah, sapaling bagus ente dengan beristinja. Sak pertama isi batu juluk batu. Isi ulama ni kita. Pertama juluk batu ya kadu, summa yutbi'uha bil ma, yang pun tetur isi air. Ia cara paling solah. Ia cara paling ia paling solah arak sakurang solah. Lamun kena paling solah berarti arak paling lagu arak sandi solah lalu. Paham ni? Lamun kena paling solah berarti paling solah. Lagu arak sekedar solah doang, lagu dia paling Nah, lamun paling solah bahasa ulama batu julu ia siapan lek tau senu, kemudian siapan air. Batu julu isi bersihnya yang pun turis paling solah. Lagu arak sasolah malik mbe solah air doang. Lagu ruan makin dan si ambur air. Jangan dituah dah tiang doang ditangguh sebatu. Nah, wa yajuzu ayyak tasir alal ma'i lagu kanggun ande persingkat bersinjak cukup dengan naik kanggun sah bahkan ia paling solah. Lamun bandingan mangkit embe solahan si batu doang beki ai kanggun si batu doang dede sai kanggun sai doang dede si batu kanggun si batu doang dede ai kanggun. Lagu berduin cara berduin kriteria kotoran niki yang pun kanggo siapa tu doang. Kembik apa paling bagus si air lantara ini ki telang zat najis beki bersih onosen. Lamun si batu dia bau telang zat samulit teketno. Cuma sah doang tekadu si batu. Nah. Ya kendan wa yajuzu ayyak tasir alal ma'i au ala salasati ahjarin yungki bihinnal mahalla. Atau air doang solah, atau si batu doang solah lagu telu batu, atau kangkong sikit batu lagu telu bucun. Paham sih? Telu bucun ke? Misal liki liki batu sikit. Kangkong sikit batu lagu telu bucun, atau telu batu deden telu bucun kangkong. Pilih nggih. Nah niki deretan caran alat isi beristinja. Ada yang kena gati ni kita. Lantaran niki seringkali remehan sepilihan cara beristinja. Lebih-lebih lamun sedang takut dia jadi mesa. Nak perasakan deban titis temene untuk play wah. Nah niki seringkali terjadi le jamaah bini. Si takut le jeding
deman tiris menen, deman kanantan bersijak mumplai. Nah niki sak kurang gak tinten perhatian niki nggih. Ingat. Lantaran kembih. Lamun ndik kena enten beristinja pun juga Waalaikumsalam. Pun juga lamun iman bersih enten beristinja berarti ibadat pun ini terjangkit si disahkan dan dek kena enten atau dia santen beristinja. Ingat nggih bimbi tahun beristinja. Waktu temensa atau waktu tendik takut atau takut tetap jalani benten semula teanjuran terbarak si para ulama. Ingat ane terbahas ane terbarak cerita ngeraus laun kanggun si batu telu, kanggo si batu sekek lagu telu bucun, lantaran paling kurang telu kurangin dan bersih telu kali, atau air doang bau. Lagu ande terpilih ingat mbe solahan bersih dari si batu timbang air. Jawab bagusan isi air. Paham sudah? Nah. Fa'idha aradal iktisar ala ahadihima falma'u afdalu. Mu'andi ni persingkat pilih salah sekek nomor baru. Batu bagi air bagusan dengan beristinja isi air. Lantaran senu bau telang ruan ain zat, lamun si batu ni bau bih telang ruan ain zat. Lagu cuma sah dengan beristinja isi batu. Selanjut wa yajtanibu istiqbalal qiblati wastidbaraha fis sahra'i. Nih. Wa yajtanibu adik jauhan bahkan wujuban rapat jok haram. Nggih. Adik jauhan bahkan rapat jok wajib. Nggih, sekali. Wa istajib wa yajtanibu istiqbalal qiblati. Adik jauhan renggangan, kena baik kadun, kena baik gawean. Bahkan hampir wajib. Nggih. Nden kanggo menghadap kiblat. Lagu sekali. Adik jauhan, kena baik gawean. Kena baik kadun, kena baik jalanin beristinja andang ebat, beke temuri ebat. Sekali. Kena baik gawean. Waktu kada hajat, waktu naimene andang ebat, beke temuri ebat. Lantaran tiang luksami sal Indonesia, ebat tau Ka'bah tau kiblat, yang pun dikanggu, ndik nonya dengan andang ebat waktu naimene. Paham sih? Dende lagu mbe tadi kagok pisahrai le tau sak lapang nalamu le kamar kecil tertutup natu jak berbeda pendapat ulama arak kena kanggo ada ngebat arak kena kanggo lamu sak tengah banget laik kan narak jadi laik daru isi laik di zaman dia sakana jadi Arab dia jadi laik selaput le Allah selaput le bangket. Sangka mung papa sak bali jamu udah demen berderet ke 10 berderet. Berderet lagi. Nah. Lamun lae le zaman sakore tiang dinarak dengan pihak jeding cukup jari tahun buang kotoran li telabah oleh bangkat. Sangka lamun lebat madrasah niki lae lamun kembali pas dia ngaro jak sila oleh sering plepe jok bajak bi penuh. Nah, lamun kada hajat nai menek cara kasar le tau sak lapang den kanggo andang ngebat den kanggo temuri kip andang timu den kanggo andang ngebat den kembet wajib hukum terhormat ojo kiblat adang sak ibadah mbiarang jarin lau atau dah paham. Lagu le tahu salah lapang. Lagu mimbin masih paling bagus baik le jeding maupun mbe jua adik tandang laut daya sangka landang pasang kalau set ingat laut atau
daya ye paling solah yang tertajuran si para ulama baginda Rasulullah nggih. Nah ye cara beristin. Nah, jangka-jangka untuk naik menek cara kasar bun beduin akhlak beduin adab tafsila cara tak kada hajat. Dan ni tertajuran tertajah si para ulama baginda Rasulullah nggih. Mudah-mudahan satikan gama tahu amalan mau ingat nggih ada sakana tentu beristinja. Ini kisah pertama larangan. Kisah kedua, wa yatanibul baulul ghaita fil ma'ir raqidi. Nah, kisah kedua juga din kanggo dengan nai menek. Ada sekali. Kisah kedua din kanggo dengan nai menek le ai sak ngonang. Met ngonang let laga. Let laga sat kadu untuk mandi, kadu untuk ibadah. Muya tak menek ni bagus. Arotel ke menek batu untuk laga tu. Ya, tak menek sebelum mandi. Kurang solah ni bagus, nggih. Ni bagus. Ndek kanggo. Ye kena ni kita nggih. Ndek nonyak ndek solah dengan nai menek lek tahu sama mandi nu. Tai sango. Nah lamun nai sangelek mantan labah Allah atau lokoko silakan. Lagu lamun ngonang ndeng ngelek nu jak ndin nonyak ndin solah ndin bagus bahkan hampir jok haram ukuran niki hampir jok haram. Si wayan adip jauhan sama masalah nai mene li Aisyah no ngonang. Nah niki nggih. Alhamdulillah dan al-Muharram niki nggih sampun rawuh. Jadi berarti tiang niki enggak dekat nyampian nggih. Insyaallah billahi lima lanjutan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.